Round one. Fight. Round two. Fight. Non c'è spazio. Round one. Fight. Round one. Fight.
de volta pra sua mamãe. Volta pra sua mamãe.
Vamos lá. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. Yeah.
de volta pra sua mamãe. Não te espa- Round 1. Fight. Round 1. Fight. Non c'è spazio per i dilettanti. Round 1. Fight. Great. Round 2. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight.
Round one. Fight. Round one. Fight. Fight.
KO. You win.